Taava ullumikkut eqqartussavarput coronavirusip nalaani tarnikkut timikkullu peqqissuunissaq. Tassuuna tunngatillugu Stina ilaqutariinnut inuunerissaasoq oqaloqatigissavara. Hej Stina, coronavirusip nunarsuarmi nappaalanersuaqalernera annilaangassutigivara. Qanoq iliussaanga? Aluu Juuserfi, qujanaq sianeravit. Annilaanganerit paasilluarsinnaavara. Qujanaq annilaanganerit oqaatigigakku, nalinginnaasuuvoq. Aamma taanna annilaanganerit akuerissavat. Ernumagavit kisimiinngilatit, inuppassuit tassa taamatut misigisussaapput. Kisimiinngilatit. Qanoq allamut saasarsinnaavunga? Tassa aamma taanna peqqinnartuuvoq allamut saasarneq. Eqqarsaatit oqimaatsuinnarmiittussaanngillat, taamaattumik oqitsuutinniarsarinissaa pingaartorujussuuvoq piffimmi maani. Nuannarisarnik iliuuseqarniarsarissuutit, nuannarisatit samminiarsaravit. Ilinnut nuannaartitsisartut misilittakkatit. Kammalaatikka maqaaseqaakka. Qanoq iliorsinnaavunga? Massakkorpiaq pissutsit allaangamik. Taamaattumik paasisinnaalluarpakka maqaasigitit. Inuusuttunnguugassi nassaassarsiullaqqillusilu. Taava immaqa FaceTime-ikkulluunniit imaluunniit arlaatigut ujartuisinnaavusi misigeqatigiinnissassinnut, soorlu massakkut isigilluta oqaluttugut. Inuit allat peqqissusaat ernumassutigivakka. Qanoq iliussaanga? Ernumanerit pillugu aamma inersimasumik oqaloqateqassuutit, qujanartumik aamma massakkut uagut oqaloqatigiittugut. Kisimiissutigissanngilat, aamma kisimiinngilatit taamatut misigisoq. Aamma imaassinnaavoq aanaakkutit, aataakkutit ernumagigitit pulaaqqutaajunnaarnikut. Tassa takusinnaajunnaariarakkit aamma ernumassutigisinnaavatit. Kisianni paarilluarniarlugit pulaaqqusaanngikkallarput. FaceTime-eqaruit taava FaceTime atorlugu aamma aanaakkutit aataakkutit attaviginiarsinnaavatit. Pikkunaalliorpunga, qanoq iliorsinnaavunga? Nuannarisarnut taanna samminiarnissaq pingaaruteqarpoq, soorlu immaqa filmi nuannarisarneq isiginnaarlutit. Taavalu sapinngisannguit tamaat pikkunaalliornerit inissaqartinniarsarissavat akueriniarsaralugu. Inunnut allanut qanoq pissusilersoruma pitsaanerpaava? Tassa pissusilersuutigut taakkua nalinginnaasut atussavagut, atortakkagut. Aamma massakkut pingaartorujussuuvoq pissuserissaarnissaq taavalu ataqqeqatigiinnissaq. Taakkua aamma nukittorsaatigissagatsigit, aamma toqqissisaatigissagatsigit. Taava massakkut pissutsit allarujussuugamik Naalakkersuisut oqarpata suna tamarmi qaangiuttoq. Taava nalinginnaasut pissusilersuutigut atoqqilerumaarpagut. Tassa pingaartorujussuuvoq aamma timi peqqissuunissaa. Taamaattumik siunnersuutigut takkuttoorsinnaavara illit nammineq angerlarsimaffinni timigissartarnissat. Aamma Facebooki aqqutigalugu imaat timigissarnermut tunngasut assigiinngitsut saqqummiunneqarlutik atorluarsinnaasorujussuuatit. Yes. Qujanarujussuaq. Illillu aatsaat qujanarujussuaq sianeravit. Ja, bye. Bye. Kailu alli. Kisianni uanga naluara qanoq timigissartarnersoq. Qanoq iliortarami. Ujarneq nalunngilara qanoq iliortarnersut. Ujarneq kiisami takutissavaa qanoq iliortarnersut. Ujarneq, Ujarneq, Ujarneq. Maannakkut takutilerpa illit qanoq timigissartarnersut. Uanga issiarujulerpunga illit takutillugu qanoq iliortarnersut. Ilaana kiisami. At. Ullormut timi qanoq sukkasaarsaarutigisinnaaneralugu siunnersuuteqalaarsinnaavunga. Soorlu squat. Aamma naat. Qitimmut pitsaaneruvoq imannak. Yourself. Okay. Aajuna planki. Sapinngisaat tamaat ima uninngassaatit. Talitit 90 grader. Kingusinnerulartukkut. Angerlarsimaffimmi atortuutitit atorluarsinnaavatit soorlu issiavik. Sapinngisamik nulutit issiavimmut qanillillugit eqqaamallugu iluaalliussannginnavit. Uani triceps nukkassarpakka. Talikka ammooraangakkit 90 grader. Aamma puukut atorluarsinnaapput. Tuikka nukkassalerpakka. Aamma nerrivik issiavillu ataatsimut atorluarsinnaapput. Uani biceps aamma tunora nukkassarpakka. Qujanarujussuaq malinnaagavit, aamma YouTubemi timigissaaterpassuit takusinnaavatit. Sukisaarsaarluarina. Takuss. Kaa. Ujarnersoq nukittuaat. Eqqaamallugulu tarnikkut timikkullu imminut paarilluarnissat. Ukualu eqqaamakkit. Assatit akulikitsumik asalluartakkit. Tangajornermi quersornermilu qanit qinngallutit talernik kakkissarfimmilluunniit assikkit. Kiinnat attornaveersaaruk. Qanoq, qingaq, isit. Silami qitsaarnaveersaarit. Inuit qanillinaveersaakkit. Eqqiaalluarnissaq eqqumaffigiuk. Paasisaqarnerujumaguit Nunatta Nakorsaaneqarfiata nittartagaa takuuk. Aamma UNICEF nittartagaa alakkaruk. Meeraaguit coronavirusilu pillugu apeqqutissaqaruit imaluunniit oqaloqateqarusukkuit uunga sianersinnaavutit. Tusaannga 80 11 80. Imaluunniit 1899-imut SMS-erit. Qujanarujorujussuaq malinnaavigigatsigut. Taamaalluta coronavirusi tuniluukkunnaarpat takoqqikkumaarpugut. Takuss. Bye.